西船橋、西船橋。お出口は右側です。お客様にお知らせいたします。一番前の車両、10号車はお茶の水駅まで女性専用車です。お客様のご協力をお願いいたします。The next station is 西船橋 JB30. The doors on the right side will open.